Haji Nimaste. Watashi no namae wa Nurul Intan Rizkiyah Novi Tomosimasu. Intan to ibarete imasu. Toshi wa Hatachi desu. Sumi wa Ryori Oshuru koto desu. Shinchou wa 262 cm desu. Taiju wa 67 kg desu. Indonesia no Nishijapa no Indoramayu karamaimashita. Watashi no kazoku wa 4 人います。両親と妹と私です。私の職歴は1年間力の運送インドネシア会社でオペレーターを仕事したことがあります。日本へ行く目的は仕事したくて日本語を勉強したくて貯金したいです。日本へ帰った後で家を建てたいです。これから一生懸命頑張ります。私にチャンスをいただきましてありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございます。失礼します。4人います。家族は働きたいですか？家族は働きたいですか？はい。家族は今働いていますか？インドラマユに住んでいます。働いていますか？はい、働きます。はい、もう働きました。父は起業家です。母は主婦です。日本語はどうですか？難しくて楽しいです。難しいは何ですか？一番難しいは漢字が一番難しいです。一番面白いは何ですか？文法です。会話です。文法と会話です。会話できますか？はい、少しできます。日本へ行きたいですか？はい、頑張るで行きたいです。そして日本へ行きたいですか？日本の会社がたくさん給料です。給料ですから。株式はあるか？はい、あります。料理をすることです。それだけですか？絵を描くことが一番好きです。日本には何をしたいですか？働きたいです。どんな会社が好きですか？何でも仕事が準備しました。日本の食べ物を食べたことがありますか？はい、あります。何ですか？ラーメンです。ラーメンですか？はい。味はどうですか？
Oishikute karai desu. Iyong ni itu iyong mo kay saga tapos sa akin mo itu doon na kay saga itu Tanoshikute nigiyaka desu. Watashi no kara ne. Yoroshiku. Namae wa nan desu ka? Nurul Intan Rizkyah Novi Tomoshimasu. Intan yode kudasai. Hai, Intan-chan. Hai. Daijoubu desu ka? Intan-chan. Daijoubu desu. Atau Intan-chan. Pasti Intan-chan yonde Hai. daijoubu desu ka? Daijoubu desu. Intan-chan ne.ご家族は4人いますか？Hai. Yone imasu. 誰だ？ Ryoshinto imototo watashi desu. 清志と弟。 Imototo. 妹と。はい。そうか。妹は何歳ですか？ 3歳です。はい、かかったわ。身長は何センチメートルですか？ Yaku 62 cm です。体重は67 kg です。 67 7 kg です。キログラムですね。長所は何ですか？長所。勤勉で真面目で規律あるする人です。長所は何ですか？時間を守ることです。なんぞ。忘れがちですから手帳に書いておきます。日本語をどのレベル学びたいですか？ N2 まで日本語を学びたいです。頑張ってね。はい。いいよ。ここまで以上です。はい。お疲れ様でした。ありがとうございます。失礼します。